Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai no joto no skangther wo khaphang khakchangma yaphaih ou. Akhe tini yo ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu ba panda wo khupor kta tuibi ye phaimo khe ba le bo se. Taoh wo chini Bru student rao je jon class 12 pass ye, je ja stream pho pass thou, je ja medium ching yo pho ong thou, judi se brao GNM rao snung chu ye tongnang mi sing khe, uaingsouh ye bo tola ni contact number wo nrao call khe di. Bo tola wo contact number ri ye toi nai, abo contact number wo ri ye nrao sunglai di. Tma mi sing khe taoh wo Bangalore wo 450 GNM course snungmaimo khe ye khulao ye toi yag ou. Are ba panda wo bo GNM snungnaima course taoh wo khulao tongmo sing khe bo September tal, bo September tal nokha salbama wo sing khe admission close khe yag nai ha. Abo ni slái skang wo chung se judi mairuh nai ha sing khe, bo tola ni contact number wo nrao call khe mai ou. Aboro wo le brekhe snungnai, dam sa phi, brejama dam phi, abo ma no nrao detail khe sungsouh ye abo contact number wo nrao sungmai ou. Are ba panda wo, aboro wo thanng ye snungnaima ba panda wo, document nangmo rao khe ba le, ST PRTC nangnai, Aadhaar card nangnai, hing khe school certificate nangnai, class 12 pass ni, abo pai sing khe, bank account rao pho no nangnai. Are ong ba ye Mizoram rao wo tre tre zaga rao wo nching yo phai ye snungnai ha sing khe, brao khe ST PRTC le hing ya ong ba ye residential certificate bai tribal certificate nangnai. Abo ma nrao tong mi sing khe, je jon class 12 pass ye GNM course snung chu tongnai rao le, uaingsouh ye tola ni contact number wo nrao call naima ba panda wo nrao no kaba ou, nrao no siri phi ou. Khakchang ha.